Gua pecah-pecahin nih. Pak, jangan Pak, baru buka. Lah baru buka udah ngadat. Ini duit ini lu pakai kali ini, duit pajak nih mah. Lah duit pajak mah nggak berani Pak, saya mah duit boleh minjem. Ngomong. Ini nama saya anti angus nih kegetuk. Gua bakar. Ini di gua jadi peso gitu Pak. Kalau emang lu berhenti jadi ansip, bajunya saya nggak kelurahan. Bodong, jeger, waduh. Ribut, nggak ribut sama lo? Enggak. Hah? Hah? Bodong udah jadi ansip. Nggak mau jadi ansip lagi, Bete. Bodong sekarang udah dagang. Harus melalui gua dulu dong kalau berhentiin orang. Nggak salah denger dah. Si Nur sekarang udah ngojek pelurah Pak RT. Dia datangnya pada waktu dia kemarin minta pekerjaan menjadi ansip. Ngapain? Kenapa sih nggak ngambil bendo? Buat apa? Saya ambil, kan saya ada kopel di dalam ketinggalan. Nanti nggak ada kopel, nggak ada buah. Ada kopel, ngerain kopel, matiin aja. Ini Pak, nanti kopel siapa? Ya. Tuh. Oh, udah ada maling. Udah ada. Ada kabar mungkin. Ini dari bodong. Yeah. Sekarang udah main kasar nih. Bodong udah main kasar dia. Bodong mati kok kalian. Pak, ini biar Pak. Punya dia Pak, punya bodong. Oh, punya bodong. Ini ngasihnya pelan-pelan aja dari gegelak begitu. Ini Pak Lurah. Gimana? Bodong sama si Nur. Hah? Sekarang udah nggak mau jadi ansip lagi. Saya udah dapet informasi, bahkan dia sekarang bodong udah dagang, Pak. Bodong? Segala makanan. Nur juga udah ngojek. Oh, udah nggak mau jadi hansip lagi? Ya, menurut keterangan dia, habis buat apa katanya jadi hansip Pak Lurah sini, Pak Lurah sana, katanya gajinya murah. Ah, terus? Gitu kata Nur. Sobek itu nanti. Biar Pak, saya yang meriksa nanti, Pak. Lah, gue jadi kayak maling ya. Beresin, Pak. Saya kalau memang udah ketahuan begini udah jelas. Ini betul-betul bodong udah nggak mau jadi hansip lagi. Ngomongnya begitu sama saya. Bilangin juga. Bilangin katanya, oh, RT yang budek gitu katanya. Andes banget ngomongnya. Andes gue budek. Ya! Andes gue budek. Kirain budek tepat banget. Kayak nggak tahu penyakit dia sih, kalau kiranya penting dia denger. Udah ada yang aneh amat ya. Bentar loh. Udah, kalau emang begitu, ini terserah Pak RT. Katanya dia sekarang udah ngewarung, si bodong. Udah ngewarung, Pak RT. Si Tompel udah jadi tukang ojek. Rame, pasaran mau 5.000 mah dapet seharian. Bodong ngojek. Salah. Bodong warung. Bodong warung, Nur ngojek. Yang ngojek siapa? Nur. Bodong warung. Warung kecil-kecilan. Lihat nih, lu lihat nggak mereknya tuh? Bodong jengkel. Bodong jeger. Jengkel ya. Pak Bodong. Ada apa? Cuh, maju juga nih dagangnya nih. Ya kalau gue majuin mah ada rodanya. Hebat. Ya alhamdulillah dagang kecil-kecilan, Mat. Kecil-kecilan. Iya, yang kecil mah elo ya. Jangan begitu dong. Ini modalnya. Modalnya. Ini ngomong-ngomong ini menukerin duit nih. Hah? Nukerin duit. Nukerin duit. Oh. Ya. Ini mah apa aja, Mat? Gua ginian juga. Hah? Ginian juga. Ya beli ini deh, permen atuh deh, permen. Permen. Permen mana permen? Permen apa? Permen yang ini nih, yang bulat-bulat. Yang bulat-bulat ada botok kolar. Ini atuh deh. Itu atuh. Oh, kembaliin. Jigo. Duitnya ini? Iya. Permen atuh Jigo. Jigo. Kembaliin 9.975 perak. Lu nyeksa gua, kunyuk. Ada nggak? Ini warung baru buka, belum ada kembalinya. Ya kalau udah, kalau nggak ngutang permen atuh ya. Wah, Halo, ngutang permen atuh. tuh ya. Belum dapat penglaris. Belum dapat penglaris. Penglaris. Lah. Ini berapa duitnya atuh nih? Nah, itu ya 50. 50 jadi 75 ya. 75. Nah, besok ya saya kemari lagi ya. Nambah utang lu, Mat. Lah, belanja ada yang begitu ya. Kagak kembalinya, raris manis orang utang mulu. Baru buka. Penglarisnya orang utang. Apa bakal ada kemajuan dagang kalau begini? Karut. Ya. Pak RT. Pak Hansip. Jangan nanya. Lah ditanya jengkel. Ini makan ini masih kuat giginya. Wah, serupa sama gigi Pak Mali ya. Ini Pak RT, silakan Pak RT. Dong. Ya Pak, mau minum? Ya? Kalau berhenti ngomong berhenti. Lu mau jadi ansip lagi, mau jadi ansip terus apa mau dagang terus? Ya pengennya saya mah dagang supaya mulus, ansip juga supaya pakai Pak. Tapi mana bisa dagang cara begini? Dong, biar disiplin, biar disiplin. Jangan membuat malu lo. Bukannya malu Pak, ini jadi ngerusakin dagangan saya. Mau dagang, dagang nggak apa-apa. Ya, Pak, Ngomong-ngomong kalau mau berhenti jadi ansip. Saya pengen saya Pak, ya di kantor ya supaya saya bisa dapat duit. Ini nyari tambahan Pak. Waduh, udah bagus bener lo. Itu kata bagus nggak pakai bedak. Ah, gua pecah-pecahin nih. Pak, jangan Pak, baru buka. Nggak baru buka udah ngadat. Ini duit ini lo pakai kali ini duit pajak nih mah. Lah duit pajak Pak. Nggak berani Pak, saya mah duit boleh minjem. Ngomong. Ini nama saya anti angus nih kegetuk. Gua bakar. Ini jadi pesok gitu Pak. Kalau emang lu berhenti jadi ansip, bajunya saya nggak kelurahan. Bodong, jeger, waduh. Supaya orang pada takut. Iya, makanya nggak ada yang belanja sama saya. Iya, orang takut orang-orang. semua. Bodong pakai segala bodong jeger. Ya, iya. MS sama. Kulit bodong ngiler. Jeger. Ini Pak supaya orang bisa mandang sama saya gitu. Ya buset, bodong. Sekarang gua mau tanya, lu mau berhenti jadi ansip apa mau dagang terus? Ya kalau Bapak masih perlu pakai tenaga saya masih bersedia Pak. Ya cuman sewaktu-waktu asal ditutup warung, saya baru ke kantor kelurahan. Mengenai soal tugas nggak bisa begitu dong, biar beneran. Loh, bikin malu lo. Ini baru buka Pak, pan di kantor ntar jam 8, saya sampai jam 8 malam. Urusan tugas jangan dipermainkan begitu dong, gua colok lo. Ibu kan ini baru buka Pak, belum ada 2 minggu Bajunya Pak. mana aja sekarang bajunya? Bajunya mana baju? Ini baju mah ya nggak dikemana-manin, bakal pajangan saya Pak. Pakai. Pakai di orang nggak. Pakai. Jadi saya mau kemana nih Pak? Ayo, kantor kelurahan dulu. Ah enggak Pak, ini dagangan saya kosong Pak. Warung saya nggak ada yang nungguin. Tutup, tutup, tutup. Nggak bisa Pak. Nggak bisa ditutup Pak. Ntar orang belanja langganan udah banyak. Bajunya ambil aja Pak. Ini barang orang yang cerita. Mobilnya. Lu sama mertua juga lu kejam sih. Mertua. Lu kan mertua lu, Li. Iya, gua bakal ngempanin anak lu, Li. Emang anak gua? Ya anak gua apa? Anaknya mah yang laki mah anak lu. Jadi gua kena cucu. Ini celana saya, Pak. PT saya, Pak, itu. Koper saya, Pak. Angkanya kalau punya anu biar satu-satu, jangan semuanya dikerjain. Semenggah Ya, kalau kagak. dagang biar dia dagang, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Dagang. Dagang yang ketinggalan. Dagang kalau mapak ya. Dagang. Masing-masing cari rezekinya ini mah. Itu Pak, anu saya jangan diangkut semua, Mali. Salah comot ini sepatunya ini nih, ini sepatu. Ini, Bukan sepatu, itu mau belanjaan. Jangan orang kita yang nggak boleh, nggak baik gitu. Lah, iyalah. Biar dia. Lo kok dia rampok kecil-kecilan ya? Bisa. Bantu gue pincet. Nih, Ini. Ini Pak, ini modal saya bagaimana Pak ini? Besok pagi kantor kelurahan ya. Kantor kelurahan saya ngapain Pak? Besok Iya ngapain? pagi. Iya ngapain? Berdagang tibang dagang begini doang ngedir kelihatannya. Ya bukannya ngedir, ini langganan 1-2 udah ada juga Pak RT. Jadi saya nungguin langganan saya pada sampai. Dibiasain Udah. sih. Nih, soalnya saya mau beliin motor malih. Malih beliin motor. Hansip dia soalnya dinasnya dia aktif. Rasa gua tubruk lo. Yuk. Naik motor berhentiinnya nggak bisa lo malih. Kan banyak tiang listrik. Nih.